Komisaun F iha Parlamentu Nasionál husu komunidade evita konsumu han importadu no presiza halo ezersísiu fíziku hodi kontribui ba moris saudavel. Ultimamente, pasiente barak mak halo tratamentu iha ospitál no sentru saúde sira ne'ebé identifikadu ho moras la hada'et hanesan hipertensaun, atake kardíaku no moras sira seluk, ne'ebé tuir médiku sira-nia esplikasaun, kauza prinsipál husi moras hirak-ne'e tanba komunidade sira gosta liu konsumu hahán importadu duké hahán lokál sira, inklui la halo ezersísiu fíziku ba an rasik. Prezidente Komisaun F iha Parlamentu Nasionál, Maria Gorumali Barreto, ne'ebé responsavel ba asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, husu ema hotu atu evita no hamenus konsumu hahán importadu sira ne'ebé kontaminadu ho kímiku, hodi fó impaktu negativu ba saúde. Reprezentante povu ne'e sujere atu konsumu de'it produtu lokál sira hodi kontribui ba moris saudavel, no mós husu atu ema hotu presiza halo ezersísiu fíziku ba an rasik hodi kombate moras la hada'et. Ami mós akompaña husi Ministériu Saúde, no mós husi Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu husi doutór espesialista onkolojia sira mós avizu ona ba ita, oinsá para atu bele halo redusaun ba hahán importasaun sira. Ayam potong, na'an fahi ne'ebé maka fa'an iha, importa mai husi li'ur, ikan sira ne'ebé maka importa mai husi li'ur, ha'u hanoin ba maluk sira, ita prevene atu konsume barak liu hahán sira-ne'e. Bele konsume, maibé tenke nia prosesu te'in ne'e mak presiza kuidadu, labele direta ba te'in, maibé ita sei halo prosesu ida ne'ebé mak di'ak, halo nune'e para hamenus tiha formalin, ka sá, ai-moruk sira ne'ebé mak, venenu sira ne'ebé mak ema halo iha ai-moruk ne'e para na'an ne'e labele sai iis, tenke fresku nafatin, ida-ne'e ita tenke ho ita-nia jestus ne'ebé maka wainhira ita te'in tenke ho prosesu ida ne'ebé mak di'ak tebes, ho nune'e para labele afeta ba iha ita-nia saúde rasik. Enkuantu deputada Helena Martins, hanesan mós membru Komisaun F hateten, difisil atu evita komunidade konsumu hahán importadu sira, tanba tuir sira-nia fiskalizasaun iha baze, iha nivel aldeia sira iha área rurál, barak liu konsumu hahán hirak-ne'e, tanba komunidade rasik menus produtu lokál hodi responde ba nesesidade loroloron. Infelizmente, tuir loloos ne'e Ministériu Saúde nia kompeténsia. Maibé ita atu dehan lae ema labele han hahán importasaun, imposivel, tanba kuaze hahán sira ne'ebé to'o iha suku aldeia sira-ne'e, ne'e hahán importadu hotu kedas. Ami kuandu bá halo atividade polítika iha baze, Fretilin bá hahú husi AGM, ami-nia atividade iha aldeia, maka mai AS, Asembleia Suku. Ne'ebé saida mak mosu iha ne'ebá, ida-ne'e mak hahán ne'ebé sira konsumu tiha ona. Tanba sira hatete katak ida-ne'e fasil ona. I ida-ne'e maka ita atu evita hahán, agora difisil tanba ita-nia produtu ne'ebé atu akomoda ema iha ne'e sei mukit. Tanba ne'e maka oinsá planu husi Ministériu Agrikultura atu bele hasa'e iha produtu lokál para ita bele minimiza risku ida-ne'e. Antes ne'e, governu liuhusi Ministériu Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministériu Saúde halo ona kampaña nasionál ne'ebé ho tema Han Ai-han Nutritivu, Moris Saudavel, ne'ebé envolve eskola, sentru saúde no instituisaun relijioza, hodi eduka komunidade kona-ba importánsia konsumu produtu lokál, hodi kontribui ba moris saudavel. Luciano Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.